Mungkud. Ané jani I Déwa majalan nyujur jagat Nusané, cening. Den tahet ikiling iki. Nah, né ada don taep abidang cening, ento pinaka sarana cening ngliwatin pasih linggah cening. Pelayare maring jeladia. Risampun puput bebaosan Ida Hyang Tok Langkir ring Ida Dalem Dukut, caritayang mangkin indik sapamargan Dalem Dukut ngentap segara sane dahat jimbar pisan. Tan caritayang ring tenu. Nenten malih kapanjangan mungguing sapamargin Ida Dalem Dukut. Sampun rauh nepi sisia. Tan pasamandana duh Dewa Ratu Agung. Nenten kapanjangan caritane punika malih, sampun napak irika Ida ring pasisin segara. Nusa mangke. Sami panjak kene nyagjag. Riwau kakantenang sami punika panjak-panjak ada nyagjag nangkilin minakadi Ida Dalem Dukut.